Assalamualaikum semuanya. Kali ini aku mau bikin ramuan untuk batuk berdahak ya. Ini aku punya sirih ya, sirih merah. Kalau nggak ada sirih yang biasa ya, sirih ini aku pakai sirih merah karena punyanya sirih merah. Kita ambil 5 lembar. Ini aku punya serai, aku ambil satu saja ya serainya. Ini sirih merahnya sudah aku cuci 5 lembar. Kemudian aku pakai cengkehnya, ini ada 7 ya. Kemudian gula jawanya 2 lingkaran ya, 2 butir. Kemudian jahe, nanti tinggal kita bersihkan dulu baru kita iris-iris. Ini gula jawanya kita iris-iris dulu biar nanti mudah ya untuk larutnya. Ini jahenya kita iris-iris seperti ini. Ini sudah semuanya untuk jahenya. Kemudian sirih merahnya kita iris, kita lipat dulu, tinggal kita iris-iris ya, biar nanti bisa meresap ke dalam rebusan. Ini nanti kita rebus ya dengan 2 gelas air. Serainya kita masukkan saja, kemudian kita masukkan cengkeh. Jadi ramuannya ada jahe, kemudian serai, kemudian daun sirih merah, cengkeh, gula jawa ya. Kita masukkan air 2 gelas. Nanti kita rebus, kita sisakan 1 gelas. Ini kita rebus sampai mendidih. Kita aduk ya sampai nanti sisa 1 gelas. Kita aduk terus. Setelah tinggal 1 gelas, tinggal kita sajikan nanti ya untuk diminum sebagai ramuan untuk mengatasi batuk berdahak. Ini aku masukkan ke dalam gelas dulu. Jadi minumnya selagi hangat ya, jadi enak. Ini rasanya ada pahitnya ya, tapi karena gulanya aku kasih 2, jadi nggak begitu terasa pahitnya. Karena pahitnya dari sirih merah itu. Ini minuman segar untuk mengatasi batuk berdahak ya. Semoga bermanfaat videonya. Selamat mencoba. Wassalamualaikum. Salam sehat selalu untuk semuanya.